Sama baris kedua ma anon baru keluarga inang diakones neng ya diojakon dipudi nama walau orang-orang sahoti mana orang matolok pahala masih pasiatan ma akan dari budina teh. Jadi marsi aturan mahita molo keluarga inti sian amang pendeta boye mata di jolo molo sian keluarga diakones anon mola tema
Tuhita salutna ruah ni huriatta neng masuk ma proses ini peditat terap dot akka perhalutta jong mahita salutna
Di sebelah saya mama amang pendeta TM Simorakir, di sebelah saya Bilma inang Diakones Borisombi. Hutul mahita salukna dihamak kama nami nang rabdot ina nami. Selamat hari Minggu ma dihita saluhut na ruas ni hurian itu hata nunga saat hita di Minggu Advent na paduahon songon topik ni mingguon mandok mubama parade dalan di Tuhani ta parade madirita tapauba marohata lau manomu Tuhani Di bagasan haradeon ni roha, upasahat manguluku, upay baru madiriku, manomu haroronay. nuaing matikina pai baru diri mangulu di bagasan holong ni debata jalagabe pasu-pasu tu humaliang marede mahita sian bukwede nomor 30 sia ayat 1 dot ayat 2. Hite-hite guarni debata ama dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot guarni todi porbadia na tumopalangit dohot tanoon amin patugijang matohang muna hamu ale aka harbangan patugijang mahamu ale aka pitu sian narobi asabongot raja hamuliaon ise ulaning raja hamuliaoni ima Jahoba nagogo jalau lubalang Jahoba lubalang di hamusuon patugijang matohang muna hamu ale aka harbangan jala patugijang mahamu ale aka pitu sian narobi asabongot raja ni hamuliaoni ise ulani ibana raja ni hamuliaoni ima Jahoba Zebaot ibana do raja ni hamuliaoni haleluya Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita
Ale amanami na di banua kicang namandok muliati dohami tuho. Allah di pabotohoko tuhami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nalau salpu sogot langit dohotano. Alai nahot do anggo hatam ro di saliling-liling na. Akup ni ikon patardo sogot saluhut jolma di jolo ni habangsa paruhmani. Saya si maroham di hami. Pahot marohanami marhaporsion di hatam. Marhite-hite tod di porbadia, padu ngomahami jala paringgas hami martangiang, asa marlas ni roha hami pai mai mahon ho, jala asa dapot hami hanguluan na sora suda. Amin.
Patik ni debata di hita minggu sadarion, ima patik parjolo sahatu patik paupaton, patik parjolo, audo jahoba debatam nina debatatta, dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu, manangahan na di banua gijang dohot na di banua tongaon, ro na di bagasan aik na di toruni tano, yang gotung gabe si sobaon manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon guarni debata yang gosoture dalanna, aihona uhumna do sogot akka namarsineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamu mapa badiaon ari minggui, dinauno mari ma ulahamu nasa silonmu, aleanggo ari papituhoni ari paradiana ni Jahoba debatam doi, dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahanmu, ro diisi ni huta ni halak pe namangebati hutam. Ay dinauno mari do ditopa debata langit dohotano dohot laut dohot nasa isina, dungi maradiat do ibana di ari papituhoni, di bahani do ubahena di pasu-pasu debata Jahoba ari paradiananai, jala di parbadiai. Ima saat natong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata, ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami. Dosata martangiang mahita, ale Tuhan debata nabadia jala na bonar, parasi jala partaluk ni roha jala na basar doho, saya marpangulahi marohami dahami, saya sama sude dosa nami, dang adong nahupangasau kami dukon ni asini roham, hati gora na pinatupa ni anak mudo nahupangasau kami tujolom, dibaheni pasonang jala apuli mahami akka nahinokok ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mabaga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata.
Songonod dohatani Tuhan Jehovah, nunga diarsahiho au marhite sian akka dosam, jala nunga di lojaiho au marhite sian akka hajahatonmu, au tutu au sadiri manalese akka pangalosim ala ni hadirioku, jala dang behu paingot-ingot akka dosam, hasangapon ma di debata na digijang. Amin.
ni debata nagabe turpuk epistel di minggutta sadarion tersurat di Maleaki tolu ayat sada sahatu ayat opat. Idama suruaku asa dipadiri dalam dijolokku dungito puma ro tumopo jorona Tuhan nani luluan muna doho suruan ni parpadanan na hinalunguton muna idama na Roma ibana ninna Jehovah Zebaot. Alay tung ise mamanahan di ari haroroi, jala tung ise mamanahan jongjong molo di patari dahon ibana dirina, ay songon api ni panopado ibana, jala songon sabun ni banusi. Jadi hudul ma ibana hira si pangalala doho si papita perak, asa papitonna halak lepi, jala lalaonna nasida laho papitahon songon sere dohot songon perak, asa gabe si buan pelian si pangano nasida tu Jehovah di bagasan hati goran. Jadi tabayan Jehovah mama kalau mohon pelean si panganon binai ni Juda doho Jerusalem songon ujung di akar tahun mula-mula. Ima sahatna martua doa na tumangihon hata ni debata jala nau piopsa. Amin.
tidakkon maha porsiotai songon na hina tidakkon ni dongata saha porsion disadok portibion rap mahita madok. Au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan na tumo palangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon si Maria nagabe-gabean sia tod di porbadia andoran sohabubuhan ido tuhata natumo na bernit di panguman silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubanua turudung ditanum na mula mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamu debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosan disimai bana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsia ditod di porbadia jala adong sada huria nabadia huria hato panihala Kristen aka nabadia dohot di hasesani dosa dohot di hatain namandok mula mangulu sogo dagi ni halak naung mate dohot di hanguluan na sora suda. Amin.
Horas ma dihita amanginang. Songoni manang ruas ni huria napatupa ibadah di bagas tabe marhite live streaming. Usapahami mahamu sian huriaon horas ma dihamu amanginang. Ting-ting HKBP Serang, Resort Serang, Minggu tanggal 5 Desember tahun 2020 sada. Naso hujahami sian joloon tajahama di rohat tabe. Naparjolo guarni Minggu Advent Paduahon do topik mubama parade dalan dituhani. Namanguduti paborhaton pensiun pendeta dohot mangujakon diakonis. Hobartu surat ketetapan Eporus HKBP di Minggu Sadarion tanggal 5 Desember 2020 sada. Patupauma acara paborhaton amata pendeta doktorandus Timbul M. Simurakir, pendeta HKBP fungsional Serang, mamasuhi pensiun sian pandita HKBP laus diuduti ulaun mangujakon diakones Erlianti Boru Sihombing domutu ulauni pinabotohoma naparjulo papungupelea do hita marhite amplop dalata lao makka muliatehon pakobasyon ni amata pendeta TM Simurakir Salilingon. Napaduahon acara paborhaton di patupadung sipul jamita na niuluhon ni amata pareses HKBP Distrik 20 sada Banten. Dung sipul parmingguoni udutatama acara ramatama maringanan di lantai sada ni garejaon. Akka nama dohoti tu ulau ni ima. Parhalado dohot keluarga HKBP Serang, HKBP Maranata, dohot HKBP Cikande. Utusan ruas Ganup Sektor, sian HKBP Serang. Utusan kategorial, ama, paropuan, lansia, NHKBP, remaja, dohot guru sekolah minggu HKBP Serang. Utusan punguan kor. Akan aparsidohot tu ulauni, nung ngadipasahat panitia undangan. Mangujakon pandita fungsional. Hobar tu surat ketetapan Eporus HKBP di bulan Maret tahun 2022. Naro patupaudo mangujakon pendeta HKBP fungsional Serang. Inata pendeta Luciana Boru Gultom. Rapot huria HKBP Serang. Di hari Sabtu tanggal 10 sada Desember 2020 sada dipatupado rapot huria HKBP Serang Resort Serang masuk pukul 8 WIB maringanan di lantai tolu ni garejaon. Parsidohot tu rapoti ima sude pangulan ago tiki, sude parhalado, sude pangurus dewan-dewan, dewan koinonia, dewan marturia, dewan diakonia. Sude pengurus seksi-seksi, sude dirjen kor, utusan ruas sian sektor. Pinangiduma tunani udang tu rapot huriai asarade laho madapoti rapoti. Sakramen padidion nabadia. Hobar tu program ni huriata. Naing patupauma padidion nabadia tu akka poso-poso manang dakdanak di Minggu tanggal 12 Desember 2020 sada. Alani madohoti parguruan ma natoras ni akka danak naneng tardini di hari Jumat tanggal 10 Desember 2020 sada. Masuk pukul 15 WIB manang jam 3 botari di garejaon. Tunatoras ni akka naneng tardidi di jaloma surat pengantar sian situa sektor nabe. Ruas nataba. Mamuka mingguon masuk gabe ruas ni huria. Keluarga Arian butar-butar inatai maruba Nur Meliana Boru si mare-mare. Dohot sahalat danak boru goar kesia Olivia butar-butar. Pida sian HKBP Pokanbaru, Resort Pokanbaru, Distrik 24 Tanah Jawa. Alamat Sektor Tolu Pandeglang. Di pasu-pasu tu hama parsauran do nasida gabelas niroha di hurion. Bolorodo nasida jongjong mak.
Mau lihat tema. Pakobasion Mangapuli. Jumat tanggal 10 Desember tahun 2021. Mulai pukul 10 siawib. Manang jam 7 bodari. Patu paon ni huriata do acara pangapulion. Tubagas keluarga ni MC Mamora nahinan. Boru manulang nahinan. Alamat sektor Sada Serang. Parhobas Ima Amang Pendeta Emukur. Pinangido turuas na di sektori asaria madohoti pangapulioni. Rincian ni parhepengon boy mata jahabe dititing nasa tuhita. Pangulan nagok dohot parhalado HKBP Serang Reso Serang pasahaton. Selamat ulang tahun turuas ni Huria nomor ulang tahun kelahiran dohot pernikahan di Bagasa Mingguan. Semoga panjang umur Tuhan Yesus mamaso-maso. Songoni matikting pakobasion dohot parhepengon di Bagasa Mingguan. Say di pasu-pasu tuhata may bahin sangap di guarna jala makorhon uli dohol las ni roha di Huriana. Amin.
Oras mata salutna. Shalom. Ya, kalau nggak apa, itu aja. Itu tongkatnya. Nih. Daripada repot-repot. Ini aja. Ini. Udah ada hidupkan nih. Memang dia nggak ini. Barita Nauli ini juga dikecilkan suaranya. Mana ini? Sudah dibesarkan dan kecil juga. Ya, itu aja lah yang pegang itu. Sudah.
Cek 1. Ya, tes. Tes. Tes 1 2. Loh, kenapa ketika aku pegang semua kok bisa mati? Cek 1. Tes 1 2. Cek 1 1 2 1. Tes 1 2. Cek 1 2 1. Cek 1. Tes 1. Tes 1 2. Nah, baru. Itu. Barita nauli di minggu tasadarion di mana tersurat di Lukas 3 ayat 1 rode ayat 6. Lukas bindi 3 ayat 1 rode 6 tajahama marsika surin. Lukas 3. Sono madidok di sini. Pa 15 tahun ton hinan rajahon ni Kaisar Tiberius uju Pontius Latus manggom-gomi luar Judea ditiki ni akka raja Naopaton si Herodes di luar Galilea si Filipus dongan nasa ama di luar Iturea dot Trakonitis si Lisanias di luar Abilene. Uju si Hanas dos Kayapas si tua ni Malim Roma hatani debata tu si Johannes anak ni si Zakarias di halom. Gabi di topot ibana masondok luat humaliang batang air di jami tahun ma pandidion hamu woni roha lapas sesahon dosa. Obat tersurat di buku perjamitan di paruriang Jesaya suara nama jujur di halomonan pature hamu madalan di Tuhan pahorno pamu madalan. Ikon gohan do nasarura jala si parejeton do nasa dolok dohot butul-butul. Si patigoron do nabikuk jala si pas dus-duson na marbukit-buki. Jala idaw ni nasa daging do haluaon na siar debata. Judosana. On suarani si Johannes Pandidi populer do hati haon di Arab. Alana sifatna global paradoks. Jala marsuarahon secara mendunia dan dibatasi oleh agama, sekte, bangsa dan lain-lain. Kalau kebetulan dak dipersoalhon hati-hai agama. Jadi sifatnya umum. Alana na paling takas di sosoni mana di son paturi hamuma dalan di Tuhani pahorno pamuma si dalananna bayak koma di ayat 5 jelas di dok ikut sipas dos-doson namar buki-buki asa sude jolma di portibiot mangida haluan nasan di bata itu asa sude jolma mangida carana buah hado asa sudi jolma mernida halwa na sien dibata ikon idaon ni sude daging do halwa sendi bata ima marhite hadameon dohot masih haholongan dangadong bepar bada-badaan dangadong perang antar negara dangadong istilah mayoritas do minoritas kebebasan beribadah dohot hak untuk sejahtera dan tidak ada lagi permusuhan antar sekte, agama, marga, apalagi di tengah-tengah ni huria. Omma na didokna gabi idaon ni di batama, udaon sudi nasa daging mahaluan na di batama. Molosong na hudok na kiningan ni terrealisasi di Portibion, idaon ni nasa jolma mahaluan di batama.
lasma rohani debata di leo mahatua untuk hita saduhuna aka pasu-pasu baru ma tarida hasesani dosai. Tidak pola belo jahita mandok, bertobatlah saudara-saudara. Bertobatlah saudara-saudara, kerajaan Allah sudah dekat, nggak perlu lagi. Orang di bereng di Batabi, merdami sudi portibion, hak sejahtera, hak untuk hidup, hak memiliki sesuatu, hak beragama. Tidak ada diskriminasi. Halak Bata, halak Kristen tetap punya prioritas untuk jadi presiden. Idau nasa jol mama haluan sini Bata, ngamalua behita, sian sekat-sekat, diskriminasi nasa lelingon. Gitu. Makanya kemajuan ilmu pengetahuan dan teknologi itu membawa kepada revolusi agama. Dan kalau revolusi mental menang mindset, termasuk revolusi industri. Gabi gudang majol ma gabi konsumtif jala konsumerisme. Hombartu hamajuan. Ini gadget ini kan jadi kita konsumerisme jadinya. Jadi kisme dia. Karena kalau tanpa handphone kita nggak bisa hidup lagi. Nggak bisa bekerja, berkarya dan sebagainya. Tanpa gadget itu. Diarahkan ke situ. Molo kemajuan iptekon ngatari daun membawa dampak tuh agama. Kenapa sekarang kemajuan memakai energi matahari? Bos ada si najolo dipakai. Najolo ngarong matahari. Ale dangarong teknologi matahari. Dangarong mobil memakai tenaga matahari, tenaga listrik, dangarong memakai tenaga matahari. Najolo air gudang. Air terjun di mana-mana. Air laut ini semua, tapi nggak ada PLTA. Perusahaan listrik tenaga air. Buase kona perpudion mulai tahun 40-an ada. Ini revolusi. Kalau nau tahun jol mana najolo, mana nasorong lebih sarjana di Indonesia. Kenapa mesti sekarang dipergunakan itu? Najolo kurang do aka uap sian laut. Aka uap sian tanam nama hiang nama rakyat di sini. Kenapa kan bikin tenaga uap? Kenapa mesti sekarang? Ini reformasion. Keberagaman agama. Najolo agama sedikit. Alanya asotik yang dia tu si jolo madope. Lau papatar hon. Harajon di bata di portibio marhite keinginan duniawi. Ale sonari ngagurang agama. Bahkan sudah jolma bersiadu ma gabi parbaritan nauli. Bersiadu jadi pendeta. Walaupun hanya 6 bulan belajar dan sebagainya. Marsiadu jolma memberitahu nak kena denggan, nak pe pangalahon ada denggan. Marsiadu alak bersaing. Ini faktor reproduksi teknologi. Alana sunari serba cepat. Boy sahatop ni Yesus Kristus rotu portibion. Marhite tagiang. Do ro di bata hati itu bangsa Israel. Marhiti aka tanda-tanda, marhiti gelombang lah matahari, entah hujan panas, batu, dan sebagainya. Bisa datang. Makanya persoalannya roh Yohanes Pandidi. Berseru-seru di padang belantara. Persoalannya kondisi ini mana, ada soal kondisinya memberitahu, soal adong leading change di mana. Jangan dong. Dari pakaiannya biasa-biasa saja, pakaian seperti Nabi zaman dulu. Bahkan makanannya juga enggak makanan istimewa. Kalau si hapar do akal itu do berakal nasi, dia tidak menunjukkan ciri-ciri. Alai konido dipakai di bata, lah papatarhon, kuasona harajauna, marhite pemberitaan-pemberitaan yang sangat spektakuler. Belum ada teknologi memberitakan secara spektakuler. Alai di samping ini mampu do berita nauli sahat tu sandok portibion, bahkan sahat tu Tanah Batak di era 1861. Wih sahat. Alai marhite teknologi senareon mau do sahat berita nauli tu roha do pikirata.
Sampai dia memang secara online ke handphone kita ini melalui PDF, melalui Word, melalui apa sampai. Ale maul do masuk sahat rohata do pikirata. Ala dia dak teknologi membawa perubahan tu mindset roha hapor serta. Anggo seboi doi mana merubah hapor serta na salilingon serba lemah. Serba tidak peduli, berarti dang masuk dope. Makanya yon doson di son dosi Johannes Pandidi ikun si pareje tondo. Akan butul-butul, akan dolok, si patigoran akan abeku, si pada sudoso nomor buki-buki. Itu artinya kan asa umura ro jolmai itu inganani. Asal murah halak rot Indonesia songon destinasi pariwisata internasional. Dok Danau Toba sebagai destinasi pariwisata internasional dan domestik. Ikut si pareje tondo. Aka harangan ganjang. Aka lolo betul-betul di sudi ikut si Padataron di sudi asasahan jalan tol. Tu parapat. Baru moro maka di wisata umurah jalan lendes dalani. Hatok marotong membawa keuntungan. Itu program pemerintah sekarang, program Bodat. Badan Otorita Danau Toba. Orang singkat BODT. Malah di sana dok Bodat. Sama. Alanya asa arep kemajuan percepatan emang ulu doh hapur senjol toni dijol mai. Mula sejahtera nguluna. Jarang nama jol masuk jam pada narubina julu. Iku marsikor-sikor mana mangan so mangan mati-mati nih mana asa porsea. Itu kan? Soal si Jeremia, soal isi hidupnya, si Job, sampai mau porsuk sampai mati-mati ini, tetap iman bertahan iman yang percaya. Jarang lo jual masonari songonon. Harupan dita belum tentu kan? Orang soti hamolationa, soti belanjona, dengan orang inventaris mobil di Jabunda sudah ada, aduh pulau jauh Jakarta pun sorong. Oh, son. Dia belum mampu menerima banyak. Kenapa dia lebih banyak unsur kemanusiaannya hidup untuk melayani daripada unsur kenabiannya. Gumorang dari mana pakai logika sian holong nasi rohana. Ujungnya orientasinya beda. Dia adong dohar money oriented. Kan itu. Soul oriented. Kan itu love oriented. Jadi dia bata patuduhonon karakter-karakter kemanusiaan melalui haroron si paluaon. Haroron si paluaon. Asas lomo rohani Tuhani roh, tuhita, tuhuriata, jolo pada taron jo. Adong mamar lumang-lumbang di rohatai, adong marbutul-butul di pikiratai, adong na aka hosom late kurang holong dia sudah ratakan dulu, bersihkan dulu, baru Roma Tuhan ini nomor titondina tusan doa masuk cocok, dak pula lomoroh kutusan, tu takaran kota, tu serang malomor aku, alai di sondo dapat tu dalan nalendes nggak di palendes nasida be, dalan asa masuk atau rohana sida, nalendes betong, ngejas be rohamona, yang pelit-pelit selaman jangan pelit lagi nanti, ada yang mengurakir. Ingat, nah, ini contoh baik. Serang sudah membuka yang terbaik bagi pelayannya, hamba Tuhan ya, hamba Tuhan lah dulu sekarang. Ya, dibuat pemberangkatan pendeta ini dengan baik, saya senang. Holong ni rohamune sudah itu pandita tahun, kan itu. Ini awal baik dan semuanya harus baik. Apa pendeta 12 fungsi juga nanti enggak? Nah, juga harus baik juga sama, karena dia juga hamba Tuhan kan, itu. Jadi semuanya orang mendapat yang sama. Ondo dari dokter separeje itu sudah si pada taruh sudah tak ada perbedaan. Semua harus mendapat berkat. Tidak beda pendeta semua orang kiri sama saya. Besok kalau saya pindah panitia juga ya. Kalau saya pindah besok ke sini, nggak ada panitia.
Iparejit lah, nah berbuki-buki betul-betul beku-beku diratakan aja, sama aja kita nanti. Ya kan? Itu berkat. Ai ido di halomon di bata. Kita sama-sama pelayan sama Sintua sama. Sama diakonis juga sama, kita nggak beda. Hamba Tuhan ya. Hamba Tuhan apa enggak? Hamba Tuhan sama dong kita. Sama orang kira hamba Tuhan. Enggak ada hamba manusia di sini kan? Enggak ada hamba manusia. Ya, bagus. Ondo dari dalam turpukon. Ayat terakhir apa dibilang di sini? Jala idaun ni nasa daging do haluon nasian di bata. Semua orang harus melihat kelepasan yang Tuhan berikan kepada kita. Dakolan dosa tadi sesa. Asa sudah jolom marnida hadameon nedihitaon. Ikon. Ya kan role model. HKB serang begini. Sarupa do sudi dua kalakon preses ke sarupa do sugut apa namanya? Pabor Hatton ya, semua bisa. Penita resort, penita fungsional, Wibil Pro, Ranger, Sintua, ikut sarupa. Jadi sudah Sintua be ikut sarupa. Ondo nani dok nasi baru maroma au. Alang amar dabe dame hamu ngadosro hamu na sude dangadong be na butul-butul. Ngadatar besok ngalendes be. Ngam boyer dame hamu Roma au tu si ninna di bata. Ah dona tu si Tondi Porbadia. Tondi Porbadia marumakan ha personal kita molo porseh kita di hatana firman Tuhan mau menghidupkan kita itu. Jadi nggak ada lagi sandiwara. Karena ini milik Tuhan. Ya saya dari mana kau dapat semua itu? Dari Tuhan, Pak. Ya kalau Tuhan ambil, siap nggak? Siap katanya. Begitu dia ambil dia nggak siap. Berarti dia belum percaya. Kalau Tuhan yang punya. Masalah dosa. Dosa adalah identitas manusia beragama. Yang percaya ada pengampunan dari Tuhan. Melodang perdosa, melodang dosa mulai nang jolom hamu. Hanya Tuhan Yesus yang tidak berdosa. Ala imana Tuhan. Asing ini semua berdosa. Maka do jangan jadi marakup au bademu di Batam. Au du jauh badan di Batam jangan marakup. Au porse di Batam Jahuba idu amna pergusur. Satu. Artinya hanya ada satu kekuatan di tengah-tengah gereja, yaitu kuasa Roh Kudus. Idu najur di haporsiai. Gabi boy manindangi akan apostle di Bata. Termasuk Yohanes Pendidi, berani dia bersaksi di padang belantara. Dia katakan, bertobatlah saudara-saudara. Apa dibilang tadi, sini lagi tadi. Gabi ditopot di mana mas sandok luat humaliang batangaik Jordan di jamita homa pandidion hamu boni roha lopasnya sandi dosa. Ini ada polemik di gereja tetangga. Wah kalau KBP ini terdidi kok kecil-kecil anaknya nggak ngerti apa-apa. Belum percaya. Dak porsia itu bahasa dididi. Berarti na porsia jalan dididi. Kan itu. Oh kalian tuh terdidi umur berapa? Nanti kalau mau nikah baru terdidi umur 20, 25. Tunggu porsia dulu. Jadi kalau mati di umur 6 tahun, 7 tahun masuk neraka itu saya bilang. Karena dia nggak terdidi. HKBP itu hebat. Kecil terdidi. Tapi belum percaya, maka ditanya bapaknya, "Naulo doh di dion ndak anak mon di bagasan na porsiomu." "Naulo doh opung." Tadi di, kalau bapak nggak mau. Makanya ada di hitam maluasin pakakungi. Ikom malua mau amang. Asau nangau be mananggung dosamu. Molodang maluhau nang dosamu. Alana tiki terdidi ho ngahua di si paditai. Naulu dohor sonon udi di dalam mau dibakas sama porsiamu naulu ikut tugu mon ajar-ajaramu banumu tu gereja porsia itu kan tradisi mau lo dak darat nageleng di tu sungai kejadiannya apa bisa megap-megap bakal meninggal
dicelupkan kepalanya kan, kayak orang dewasa itu kan, yang terdidi di gereja apa itu kan, tunduk gini, dia masih bisa tahan napas gini. Coba anak kecil dicelupkan tanah, mati. Makanya kita HKBP percikan. Dang naik persoalan nah hata naik do. Nah lo tuh di itu bagus sorry bata ama anak tuh perbedaan nah lo. Itu formasinya. Jadi mau porsia kita tuh nani dok nakini ngana tuli selesai. Jadi tidak otomatis terdiri jadi sesa dosanya. Mau lo songonan terdiri mah gudang mau sudah jelmon. Dung di mana saya sama dosana. Nang lebih ama-amai terdiri geleng-geleng sampai mau tua mana kan. Dung yang mati-matinya mana terdiri mau bah. Alansung terdiri hasil sani dosa di Johannes. Daripada mati usuk sonari mah terdiri nah. Di mana? Sesa dosanya. Nggak usah merulama dia. Merulama dia saya disesa sekarang besok ada lagi. Undang bisa dati mardosa. Itu diproklamirkan sama Johannes Pandidi. Jadi Johannes Pandidi tim bodoh iptekna ilmu pengetahuan teknologina. Dijahai mana dusudi? Najolo halah segampang itu mengatakan online. Sinyal. Dulu nggak perlu. Namun semua orang juga ada ngomong dulu. Oh alia logo pasahat tonakon. Angin menyampaikan pesan. Ala timboha porsiona dipakai di Batava, nasa natinopana termasuk laut, air, udara, laho pasahaton berita nauli. Menghukum juga. Dah kalau dipakai di Batava media, udara, air, laut, angin, laparaton berita nauli hati firman Tuhan. Termasuk juga menghukum juga dia. Dia pakai laut, air, angin, udara, panas. Ini ku dengar ada Cilegon katanya. Dibilang-bilang orang itu, nanti mau hari Natal tahun baru ada tsunami katanya. Wah ini mengetes-ngetes sapor sana mana nakuti orang sana. Siapa penduduk terbanyak di Cilegon rupanya? Penduduk mayoritas Cilegon terpaling banyak siapa rupanya? Kristen atau Islam? Berita itu datang dari mana? Kan itu. Yang lebih parah siapa nanti kalau itu datang kan? Kan itu, jangan dibuat itu sensasi. Badan meteorologi dan geofisika bisa mencoba-coba seperti dulu. Di sana nanti ada hujan lokal, interlokal, hujan online, aja hujan onsite. Suka-suka dia. Itu kan ramalan. Alaiha porsea mandok datung bainon Tuhani. Tuak kajol mana porsea dohotna makirim di hanggoluan na duminggan syukur. Kita harus yakin. Karena semua ini atas pengetahuan Tuhan. Tuhan tidak akan pernah membiarkan masyarakatnya, bangsanya, jemaatnya yang tetap setia kepada. Lihat peristiwa Sodom dan Gomora. Masih ada nggak bertobat situ? Masih berapa orang lagi? Tinggal 60. Tanya masih ada bertobat lagi dosa gini? Masih ada berapa? 40. Asal masih ada. Sadap di para di Batado di dulu itu. Jadi jangan takut Bapak Ibu Saudara-saudara. Tuhan itu tetap ada dalam kehidupan kita. Cuman gimana kita mau melapangkan dada menerima kehadiran Tuhan itu melalui beban berat ini. Mulai saya terus roh guguan sekuria kepilih tahun kesumbangan kesongon-sonon ido menguji hapor siokta. Urang termutul itu asyik dia mah beno hepeng use. On songonon. Dibayar muse songon, dibayar songonon. Dibayar marition. On patuduhon godang ni siadu patta lo maka porsiai jalaman jalo haroron Tuhani. Beban kita banyak. Dak kalau berpakaian baru, aksesoris. Aku ucapkan selamat. Persoalan kemarin begitu. Ini Natal belum lahir Yesus katanya. Dan huraya kami Natal sebelum Tuhan Yesus lahir. Saya tanya, Tuhan Yesus lahir kapan? Dia udah lahir apa belum? Udah. Berarti kau terlambat merayakannya. Seharusnya kemarin-kemarin itu. Belum 10 bulan 8. Dia sudah lahir.
Mulai ke tanggal 25 do diraihon nasida Natali. Berarti 24 malam nggak perlu Natal. Itu belum lahir dia. Dia lahir tanggal 25 kok menurut penanggalan Romawi. Tanggal 25 malam-malam lagi jam 12.15. Berarti 24 malam sampai nggak bisa rental. Ladang lahir be. Ale pemahabata ganupari do Yesus Kristus lahir di rohata. Ganupari do barita nauli seorang di bagasan muluta. Itu barita nauli itu Yesus. Hatai itu naga bidaging. Di mana sahur dimulai dari hatai? Hatai itu siapa? Firman itu siapa? Yesus Kristus. Berarti kalau tiap hari kita konsumsi firmannya masuk dalam hati pikiran kita, tiap hari Yesus lahir dalam hidup rumah tangga kita. Tiap hari jahamu berita nauli di Jabu, tiap borgin ipola apa jonok, disitulah dia lahir. Dia lahir bukan melalui fisik lagi, melalui bayi lagi. Dia lahir melalui Roh Kudus, ada kedamaian. Mula dong hadami yang di Jabu rumah tangga ta, masih hahoroa kita na sahuriaon, masih palenan roha, merdami tadi sahuriaon, di sini mana? Tubuh Yesus Kristus turohat tawi, lahir dia. Lahir melalui apa? Roh Kudus ada dalam hatiku. Itulah Kristus Yesus itu. Bukan persoalan tanggal, bukan soal ada niat baik, pasti dia akan lahir. Jadi lah gudang dobe. Sudah terbiasa dari on tapa turema tapa hornop ma sudi aka masalah persoalan aka meladok pe apa namanya kesusahan hidup melalui organisasi biaya-biaya hidup soalnya persoalan hidup di pekerjaan di agama dan sebagainya pa hornop pamuma sidalanan Tuhani maritina radehi tamanjakun barita nauli. Kalau kita sudah mau menerima firman Tuhan, berarti Tuhan itu sudah datang ke rumah kita. Ngahorno bedalani, ngalendes bedalani. Ya, jadi non songona hudok nakiningan denggamma. Hatan di Batamian tongang reyon jala ras rohatta paburhatton amatta semarakir. Do mangujak kunata buru hombing. Di pasu-pasu Tuhan mah karena amanami pada semarakir. Do masuk-masuk mesiun ala hipas do roha do pamatang nasida ngaono 5 tahun lubi 4 bulan nasida lai sehat berarti ton di perbadiai pe ngamian di bagasar rohamuna nade jadi jalo hamu be tupal narubing kaset Tuhani atong gabe si pasat puda mahamon non tuak kena poso saya di bereng-bereng pandita dokla sao ini do bisa di bereng-bereng ngau pos maro hamona martang yang maita mola tema Tuhan asiroham pasu-pasu hatam pasu-pasu suderuas ni huran mambegesa uhud na mangulahon hatam di bagasang uluna si ganupari pasu-pasu nang sude akka pangulan agutiki di distrihon secara khusus di resort Serangon. Soalnya keperhaladu nami na diarung di resort Serangon. Secara khusus di HKBP Serangon. Napa borhato nama nami pandita timbul mangasih simorakir. Pengsiun siun ulaun na pandita HKBP di Huriam. Alai hotdo na sidekom makubasi Huriam marhite diri na sambing ala pandita do na sida saat ro di Panjum. Tongasi maramali Tuhan. Pargugoy mana sido keluarga suak songoni ina nami diakones Erlianti Boris Hombing do amanah pandita panjaitan asa makubasi di bagasan horong na siya kona sida asa makubasi siya nasarohan sida holan manjalo asini roham do ulaun siya ko asiro amalituan di sudi ruas ni warna managam harorom marhite minggu-minggu at penon pasu-pasu mali Tuhan asonang marsak mandili nasida lo mangadobi akka nanaing sulahonon nasida ala pardosa do hamil Tuhan totu ondo hajol maun nami ala roho tu portibio marhiti barita nauli dang robe ho wali tuam mariti perdagingon ala roh maho mariti tondi porbadia marhiti barita nauli nasahat tu roha nami ganup asai panguduhon haporsion nami gabi tubuh di hami roha dame roha maulate roha marsi palenan roha do masih haholongan
baru masuk ko tuinganan namion. Asi roham, sesa dosa panglasan nami no mangambati asini roham sialo nami do pesiako. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami, tangihon pangidon namion. Amin. Songon dalat tamandok muliate di saluhut akapako basyone amang padita tem simorangkir. Mari demahita huhut tapa punguma peliata lau pasaton songon dalat tamandok muliate. Di
mahita tu acara paborhato pensiun toho pangojak konon di bagasan sadarion. Marede mahita sa bukit de nomor 650 saya sada. Laus ditiki marede Roma Mang Padita timbul Simarangkir dohot keluarga mengadoptu preses. Marede hita. pensiun aja ngapain belakang-belakang lagi? Ya. Langsung. Hamu ruas dohor parhalado di HKBP Serang, Resort Serang, Sadario Pabor Hatotama Amata Pandita timbul mangasi Simarakir, laho mamasuhi masa pensiun, mangihuton surat keputusan ni Purus HKBP. Surat keputusan pensiun nomor 1208-BP.A-PEN-PDT-7 Romawi-2021. Eporus Surya Kristen Batak Protestan HKBP yang berkedudukan di Raja Tarutung menimbang perlunya kelancaran hak pensiun bagi pekerja HKBP, mengingat aturan peraturan HKBP tentang hak pensiun pelayan HKBP memperhatikan 1. Surat keputusan Eporus HKBP nomor 05-L08-1-2011 tanggal 11 Desember 2010 tentang penetapan tabel gaji pokok untuk menghitung iuran dan manfaat pensiun HKBP. 2. Surat lumba-lumba pensiun nomor 48-BP-PDT-6 Romawi-2021 tanggal 3 Juni 2021 memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Timbul Mangasi Simorangkir, tanggal lahir 4 Agustus 1956, tanggal tahbis guru 28 Mei 1978, tanggal tahbis pendeta 27 Februari 1994, jabatan pendeta fungsional HKBP Serang, Resort Serang Distrik 21 Banten, masa kerja 44 tahun 2 bulan, golongan 3D Max, terhitung 4 Agustus 2021 dipensiunkan dari jabatannya karena telah mencapai usia 65 tahun. Dengan ketentuan sebagaimana yang sudah ditetapkan di Raja Tarutung pada tanggal 28 Juli 2021, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, ditandatangani, distempel. Hamu amanami Pandita Timbul Mangasi Semarakir, nunga dibagi hamu surat keputusan di Eporus HKBP, pembartu aturan doh peraturan di HKBP. Nunga digohi hamu ulamuna soal pandita saat tuna pensiun. Nuaing hupa borkat mahmu lahu pensiun sian HKBP di bagasan goar di bata ama. Dua goar anak Tuhan Yesus Kristus doton di Porbadia. Amin. Saya di pasu-pasu di bata ama sudi ulat muna naselaon di HKBP Serang Resort Serangon. Bahan sangap di guarna. Laus marhition pinasahat mahata mau liate tu hamu di siala pakko basyo muna nasa lilingon. Martang yang mahita. Ali Tuhan di bata mau liate ma di pasaruhan nami tuho ala naung didongani ho nasa laon amanami Pandita Timbul Mangasi Simorakir
makobasi di huriam HKBP Serang Resort Serangon. Nunga sahat dula ulaon tohonan napi nasahmi. Sai bahen ma Ramos jala tonggi parbue ni pakobasiun nasida di ruas ni huriam. Saramoti mana posom mamuka pensiun sien ulaon pakobasiun na. Bahen las rohana pahipas mapamatangna laho mandai hinauri ni tiki pensiun. Togu-togu jala ramoti mana sida dia ka ari-ari ni hatu-hatuaon nasida. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, upasat tami tangyang nami on Tuho. Amin. Dulu. Masuk mangita tu acara pangujak konon Diakones Erlianti, Borusi Hombing, Marede hita sa bukit de nomor 700 sada Laos Roma, inang Diakones Erlianti, Borusi Hombing dot keluarga mangarap tuang preses. Kadongan sadarion ojak konon ma Diakones Erlianti si Hombing di HKBP Serang Resort Serangon. Mardomo tusi tabigi majolo surat keputusan ni purus HKBP dohot ulaon ni Diakones naikon ulahonon ni nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 19 garing Diak garing SK garing 02 garing 2021. Epurus Surya Kristen Batak Protestan yang berkedudukan DPR Raja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Diakones Erlianti Sihombing, tanggal lahir 23 Juli 1972, jabatan dahulu Diakones HKBP cuti ikut suami, terhitung mulai 1 Maret 2021, menjadi Diakones HKBP Serang Resort Serang, Distrik 21 Banten, dengan ketentuan sebagaimana yang sudah ditetapkan di DPR Raja Tarutung pada tanggal 23 Februari 2021, Huria Kristen Batak Protestan, Epurus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, ditandatangani, distempel. Ulaun ni Diakones, manghuton aturan peraturan HKBP. Naparjolo, songon natar surat di agenda pasahat tohonan Diakones, paduahon, pasahat ton pasu-pasu, sopola mangapehot tangan, patuluhon, mandohoti rapot Diakones. Nunga dibagi hamu surat keputusan ni puji pimpinan HKBP taringot tu penempatan dohot ulan muna songon Diakones di Huriaon atong namanupun maau noeng di hamu di jolo ni kadongan namar pungu di son do di jolo ni Tuhate Yesus Kristus Raja Jalan Puna Huriai naolo do hamu ujak konon gabi Diakones di HKBP Serang Resort Serang Distrik 21 Bantenon jalan naolo do hamu mamilehon dirimu na mangaradoti akka ulaoni molosongoni rohamuna alus hamu ma naolo doau sai didongani asini rohani debata maau atu pahon saluhut nai nuaing hojak kon mahamu lahu makubasi di HKBP Serang Resort Serang Distrik 21 Banten di bagasan goarni di bata ama anak na Tuhan Yesus Kristus doton di porbadia amin sa di pasu-pasu di batama sudi pakko basion muna tujuh luanon martang yang mahita ali tuan di batama liate marohan ami diho ala di luas ho ojak inang Diakones Erlianti Sihombing lama kubasi di Huriaon
asimaroham lehon ma tondim na badia imar gogohin nasida mapersahalai do memperbisuhi asa pulin di barito nasida hatam lehon hahipason hatu guon dohot hiras niroha lao mangaradoti sude ulaun ni huriaon tupahi masaluhut na nyula nasida asamar parbue di roha do di ngolu ni ruas ni huriam jalo matang yang nami omar hite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sini. Hamu akka dongan ruas do parhaladu ni huriaun jakpon hamuma inang diakones Erlianti Borusi Hombing Makubasi di Huriaun. Halusiamu. Puja kami mahamu yang Erlianti Hombing dia kebesaran seserangon saya dipergubui Tuhan mahamu mahula di Huriaun. Marende mah. Marende hita sabuka de 140 sada. Tetap sini. Masuk mahita tu naman dokata na berjolo pasaton hata patujolo ma inang diakones Erlianti si Hombing partikianong ko pasatami tu hamu. Oras marihita saluhuna. Jumolo matadok mauliate tutuhata pardengga basai. Boy do hita hipas sahat tutikion. Boy denggan tulus sude ulauta sadarion. Na pinarsangapan amanami amang preses distrik 20 sadabaten amang hutauruk. Na pinarsangapan sude amang padita nami na marhobas di distrik amang nababan, amang padita butar-butar dohot amang padita sitopul rap dohot inang nahupar sangapi hami amang padita resok nami amang padita bebe siagian dohot inang dohot sude amang padita nami na marhubas di resort Serangon secara khusus di HKBP Serangon amang Padita Mungkur, amang Padita Def Tapubolon, dohot amang Simajutak, nuaing nadong dison, rap dohot inang. Secara khusus nahupar sangapi hami amang Padita Simorakir, nuaing horas mamang dohot di inang. Nahupar sangapi hami sude matahe amang parhalado, amang situa nami na marhubas di resoton dohot cara khusus di HKBP Serangon rap dohot inang nani hormatan amang situa na pesiun atoktong do pehita nang rap di huriat taon makobasi sia gugota na hinormatan sude matahe aka seksi-seksi na makobasi tonga-tonga ni huriaon jala sude ruas ni huria ni tuhata na tongon marminggu sadarion horas ma dihita saluhu na parpudi na hormati hami akka keluarga nami naro mangudur hok kami imay boto nami naro sian HKBP Bonang Indah amang ito nami boto nami situasi Hombing dohot akka edaku naro sia Cikarang dohot amang bao
Dohot ale-ale nami narosian HKBP Citra Raya, amang situa Silaban, amang situa Hutagaol, rap dohot inang. Mauliate madihamu. Diom mahami. Rap dohot amang evangelis Pasaribu, mauliate mamang. Diom mahami rap dohot amang Padita Wesley Pajaitan, au Diakones Erlianti si Hobing. Di basa-basa hotu hatta dihami tolu dak danak bawah. Berdiri anakku, diri anakku. Iya. Siak kangen nami ima si Joyapul Pajaitan, nunga semester 5 ibana kuliah di Bandar Lampung, Institut Teknologi Sumatera ITERA. Nomor 2 si Johannes Pajaitan, kelas 3 SMA, tinggal di Citra Raya. Nomor 3 si Bintang Raja, kelas 3 SD, ibana. Ale adong dosa danai boruku, diri kau boru ni hahadoliku. Jaira amahami, mulai memet ibana. Omahami amanginang keluarga nami. Duduklah nak duduk. Inang na tumubuhonau boru silalahi. Tinggal di Siatar, mengulu dope alai ngasuda gogo. Si matuaku boru na 70 alai nunga almarhum Rosian tinggal na jolo hami di tebing tinggi di Bakaran Batu. Jai om mahami au Diakones Erlianti boru si Hobing dohot amang Padita Wesley Pajaitan. Jako kamu mahami, kamang kainang, jala tanya ko kamu mahami, asa margogo hami, mangulahon nak pinasahan itu hatta, tuhami botima. Diakones Erlianti Borsi Hombing, nuaing masuk mengita tu nama dokata hata pertandingan. Amak Padita Dr. Andus Timbul Mangasi si Hombing, si Morakir. Naik katop. Si Morakir. Ayo. Ati tung nama kodok kita be, tangiro be kita sudah mulai hati mak. Mulai teman di abang jamang kabit nami, kabit distrik na mengalun kesempatan di son. Orasma dihita saluhutna. Jungolo hita tutu madok mauliate tu amata pardengkap basai. Ala dileodo tiki dohot lasniroha dihita di tikyon. Dileodo dingoluta mulai sian nasugut hujan berkat. Tuhita saluhutna. Nah pasti penuh berkat mahita ganup marsada-sada. Nahu hormati hami amang preses nami, amang preses Jehu Tauruk, rapon keluarga nang nasudisoninang. Nahu hormati hami amang Padita resort nami, dohot inang. Songoni amang sekretaris distrik nami, rap dohot inang. Nang amang kabit koinonia dohot inang na hadir di son. Songoni dongan nami namarhubas sebagai fungsional baik di distrik amang nababan rapon inang. Songoni di resort amang tapu bolon rap dohot inang. Suang songoni nang dohot amang mungkur rap dohot inang di son. Nang amang 5 juta di resort Serangok kita nang pedimaranata hamu dohot inang di son. Songoni nang dohot di saluhut amanami inanami parhalado ni Huriata HKBP Serang dohot resort Serang keluarga besar. Songoni dohot amanami parhalado pensiun rak mahita apala naung dipensiunkan nang hami. Songoni masudi punguan kategorial
na adong di HKBP Serangon dohot punguan kor ngadong di HKBP Serang nang sude hita akaruas ni huria HKBP Serangon songoni nahu udak kami secara pribadi baik nasihat Jakarta na hadir di son sian HKBP Kayu Putih doho akadongat tubuku nasian Jakarta songoni nasihat Serangon dohot nasian Maranatha Cilegon saluhutna na hadir mahita di son naswaguarak kami oras madi hita saluhutna apalagi pehami di paborhat amang preses resmi mahami pensiun jadi nung ngadus behita gaberuas ngadi paborhat behami nakin di nama si jalangani ngaborhat behami jalanunga pensiun alani ini di naung pensiun ini kami 44 tahun 2 bulan nakin di SK alai nahudalani kami 44 tahun ono bulan mah sahak tu Desemberon naung marhubas di HKBP di tanggal 22 September 2010 sia kami diojakkon di HKBP Serang. Tanggal 5 Desember sadarion diupat kami sian HKBP Serang jala dipensiunkan. Dina marhobas kami selama 2 tahun 3 bulan dakkolan ausad diri. Rabdo dohot inata par dijabi. Selama melayani kami 44 tahun 2 bulan, hampir 95% ulauku didukung inata soribada namurcuan. Alani hubatama kami majo nasida mandokok kata ala 95% ulauku godang didukung nasida hampir. Hupatama majolo madokok kata dina pensiunon kami. Dok majainang. Habe do ono kuat ngai rokok bisbi. Jadi toktong do itu tutu madok moliate tuan perdingkan basai ala boy dope marahi pasok kita sahat tu bagas ni Tuhan di parminggota terlumo bima di napisa sambut suang songoni nang hami di nana yang menjalani pensiun. Jadi mau lihat ma tu amang pareses rapon keluarga dang tangis au na puluh dua sona maru tangis awate nang amang ai di son nama ita marparsaoran songoni nang amang pedita resort rapon inang nang amanami na di distrik na marhobas rapon inang dison suang songoni nang amang padita mungkur rapon inang nang amang padita Tapugolon rapon inang nang amang padita Simajuta kate na marhobas de resoton naso harutang kasbe huguari nga memang patorang amang nakiningan nian tutu 2 tahun 3 bulan ma hamidung mangula di Serangon tahun 2010 sia tanggal 22 September. Jadi pindah kami sian Palu Sulawesi imana dihutur ni gempa tsunami do likuifaksi. Mau lihat ma amang di hamu manam paraladu dari ruas ni huria saluhuna. Memang biasa do molodung la pensiun mol do huria majalo. Alai ma holong nasihat Tuhan amang inang ruas ni huria Serangon di jalo hamu do hami mangula marsaur di tonga-tonga ni huriat HKBP Serangon nang di resort. Mau lihat ma di Tuhan jala boy mahami sa di tikyon di pabor hatamu lao menjalani pensiun. Memang 43 tahun maau dung
madongani amang mangula di huriay. Mulai sian guru huria. Duk iraw. 10 tahun mahami inang amang guru huria. Baru 3 tahun ma sekolah padita di HKBP Seminarium Sipaholon. Memang nga tunggajang perdelenan ni. Gudangaka nahurang gudangaka hamaolon. Alay gumodang do sukacita nahujalo hami saliling melayani hami sahat tutikyon. Jadi mau lihat tema di Tuhan, di pabor hatamu hami amang amanami perhala dosa luhuna nang ruas ni huriaon, di tangyang muna, jala omma taman ede di hami HKBP Serangon, jala laus di somma hami tinggal. Dang huboto hami hian ikon na di sok kami amang inang. Ale itulah jalan Tuhan, jala tiki di palu ima tangyakko. Molotuk pidah hami Tuhan dang hoboto hami mang natu dia homa patudu dalan homa patudu ngana di hami baiknya Tuhan itu di patudu ma di leam mai ngana di hami di HKBP Serangon. Jadi gabi fungsional mahami ba mau lihat ma di Tuhan masa-masa pensiun namang fungsional dang adong merasa udah 2 tahun lagi masa fungsional molona melayani dang adong songoni rohanami cuma hudokon tiki tu amangon tiki di Palu buah sanggup doho jadi fungsional asa pidah hita molodak sanggup batata otom masih anon pensiun ali ahamay dokon namang tu au tiki tadalani mak sanggup doau mang natu dia pe dalam itu hadis saluhu na jadi maamanginang nahujalo hami di tikyon boy sehat tami sahat tu na pensiun godang dang boy sahat tu akan na pensiun amanginang godang dongan ni amangon nong jumolo nga 15 halak masih di bawah umur alay tahamuliate homma itu Tuhan boy hami melewati jala ba suaksongoni maka di dong aku atinang kapunguan dong aku sa punguan dia kaparsaorat itu alahita donaw leleng sa leleng 2 tahun non sering pajupang dang mungkin dang adong akan hurang pangalakan nami pakatayon nami molotung adong akainang ba unang polata buam may rohata te akka dia nauli na denggan ima ta tiup jala tao ta pahusor-husor di bagasar rohata asa saya toktong boy dengan parsorat tutitina nang ro alita hiya kenang manukum majuaw nga pensiu kami boy do piaw do marpungu moliate makainang moliate jadi ba songoni majo enggak jang maamang madokon moliate ma di tasaluhna abe nangarong be moliate ma sabar dohita molotuk pehu uji amang pareses nami sesingkat mungkin sepanjang perlu bah molotungi sabar mahita saluhutna. Pengkhotbah berkata segala sesuatu ada waktunya, ada waktu untuk memulai dan ada waktu untuk mengakhiri. 1000 tahun bulan Desember seperti ini tahun 1976 yang lalu saya memulai sebagai guru praktek di sebuah desa dusun yang terpencil HKBP Onan Gadu-Gadu di Onanima di Gadu-Gaduima Maronang. Itulah nama gereja tersebut. Melanglang buana dari desa terpencil hingga ke Indonesia bagian tengah. 13 tahun sebagai guru jemaat, kembali 3 tahun bersekolah, 27 tahun sebagai pendeta, 25 tahun sebagai pendeta resort, 44 tahun, 6 bulanlah sampai hari ini.
Sian 44 tahun ni 20 sada tahun mahami mangula di pedesaan. Mulai sianonan gadu-gadu, tulumban garaga pahai, kemudian di Sitorang, di Pitu Pohan, kemudian di Simorakir, 21 tahun di kampung-kampung. Dari Martugarang sampai berjalan kaki, berlari, naik sepeda, ada yang kemudian naik motor, sepeda motor, hingga naik mobil, dan bahkan hingga menaiki pesawat terbang. Itulah perjalanan hidup kami. 23 tahun barulah keluar dari desa Tapanuli Utara. Imahami selama 44 tahun nih. Alanima hari ini kami dipensiunkan dung menghadapi gempa di Palu. Memang keluar SK ku gabe fungsional disukun inatau doau boha sanggup doho mampu doho terjaloroham do gabe fungsional hudok terjalorohak kudok. Alana huanggap diriku mula guru huria sianima muse pelan-pelan pensiun. Jadi alani mau liate madihita saluhutna ima perdalanan ni hidup nami na berjalan selama 44 tahun di HKBP. Mau liate ma diamang preses pasahat tamuta betue porusta naung paborhatto kami jala palwaso kami paborhatto kami gabe pendeta pensiun. Alani hamuaka manami nanami rapak mahita di Serangon. Ayalana gabe ruas ni HKBP mahami di Serangon. Perembukan doi rap dohok danak ingin mulak dohaminian kembali ke kampung halaman. Asa bernostalgia musehami dohot inat tahun. Ale Roma danak sude marhua be papa mulak kamu tuhuta di Sonma di Serangon ngausuman. Asa boy hami pabereng berek kamu. Danak nami sude 5. 4 ma naung marbagas 2 bawa 2 boru. Parumain nami boru jutak hadir dodison alai boru marpaung adong halangan nasida. Hela nami 2. Jala 2 ci pejahitan amang pejahitan. Sada hadir dodison alai nasadanai pada uhu di Papua. Jadi alani dang boy nasida hadir. Boru siap pudat dang boy roh. Agak lungo do dia roha. Alai buah baeno nali tugasna. Calon paditan weng nasida jala ditugas di kantor pusat HKBP. Alani daktar baen nasida ro. Jadi pahopu sudah dihamin waeng nunga 10. Alani mau lihat tema di tuhata tangya kok kamu mahami. Asabuy hami padimu dimunaka pinok parnamion paihut-ihut pinok parnamion molo tungboy saha tu namar nini saha tu namar nono didongakku parhalado nok pensiun di Serangon saur batua mahita saluhutna oras mahita saluhutna botima Ya, di sima jo mang padita unang jo turun. Do keluarga. Nuaeng masuk mahita tu hata pabor hato do pangancak konon amanginang nungados rohata rap do tamang padita resort nakiningan sadama mewakili sude ruas do parhalado pasahaton hata di partikanon anno manon dia cara ramatama buita bagajang alani pasat tamima partikanon tu na mewakili sude ruas dohot parhalado laos disomamang pasahato kamu pasahatamu na record si pasahaton tu amak padita taroh keluarga songon dalat tamandok moliate partikan aku pasatam itu ham. Salam, horas mahita sudena. Parjolita mandok moliate godang tu amat tapan dengan basa. Di sude asi do holong Yohana boy hita. Marpungu di bagas joron itu hatta, mamuji itu hatta, uhud pabor haton pandita na pensiun dohot paujakon diakones di Huriata.
Parjolo pasat bodoh kami ma nau pasangapi kami amang pandita Hutauruk ima pareses ni Huria distrik 21 Banten dohot inang dohot sudah amang pandita na marhobas di distrik 21 Banten dohot keluarga nang songoni na hormatan amang pandita resort nami amang pendeta BB Siagian dohot inang nang songoni amang pandita nami fungsional di Huria HKBP Serang dohot Maranata amang pendeta Emukur dohot inang amang pendeta DFD Tampu Bolon dohot inang dohot amat pandita HM Simanjuta dohot inang nang songoni di amang pandita nang pensiun amang pandita TM Simorangkir dohot inang suang songoni di inang diakones na baru diojakon martugas di HKBP Serangon dohot keluarga suang nang songoni sude utusan sian keluarga rombongan keluarga nang sian amang pandita na pensiun dohot keluarga inang diakones na diojakon sadarion di Huriaon. Selamat datang di hamu amang inang sian utusan sian keluarga. Dot sude hita amang inang ruas ni Huriata nama minggu di parmingguan non terakhir di kadongaku saulaon parhalado Huriata HKBP Serang. Parjolma hupasahat hami tu amang tu inang diakones na baru diojakon mangulah melayani di Huria HKBP Serang. Selamat datang, selamat melayani di Huria HKBP Serang. Harap rohanami adalah warna yang baru di pelayanan di Huriaon dung boi inang matugas anon di Huria HKBP Serangon posdo rohanami boido anon inang membain warna yang baru warna yang baik tu Huriaon rumubi tu aka ina di Huriaon melayanilah inang dengan hati. Kalau kita sudah melayani dengan hati pasti hasilnya juga akan terbaik. Ima nabui kupasat kami tu hala inang. Selamat datang, selamat melayani. Tuhatama na mamasu-masu, johot mangalian gogo, bisuk tu inang di pelayanan muna di Huria HKBP Serangon. Tu amang pandita na pensiun. Amang pandita nami, udung bagi kami nakin secara ringkas tugas pelayanan muna amang. Kurang lebih 40 tahun amang mangula di pornak ni Tuhani. Pasti godang aka hamaulon, pasti godang aka kesulitan-kesulitan, mana aka parukilon, tetapi tetap pasti banyak juga berkat yang diterima sian Tuhani. Songon jo inang nakin gang sude boi melewati masa pensiun. Inang nakin mandok kurang sekitar 15 halak dengan niamang dang boi sahat melaksanakan tugas pelayanan nasida saat tuna pensiun. Jadi on sada basa-basa do nai pasat tu hata tu hala tu amang pandita nami amang Simorakir dohot keluarga. Amang di parsaurata kurang lebih 2 tahun 3 bulan. Banyak warna natavolusi, banyak warna yang kita jalani. Apakah itu debat kusir? Apakah itu canda? Di pelayanan saling tadi parsermonan, manang di pelayanan di partangyangan. Gudang do pasti amang aka warnai amang.
harap rohanami kami mewakili sean sudi ruas na adong di Huria HKBP Serang sektor sada 1 sektor 15 di akapungan-pungan kategorial pungan-pungan kor dot dengan namang kami parhalado di parsawarat tayamang kurang lebih 2 tahun 3 bulan ini pasti adong do na kurang lebih dohoto namang udok kami mau pasat kami mau Tuhamuna amang do inang maaf yang sebesar-besarnya, mohon maaf yang sebesar-besarnya unang ma di bawah namang aka hahurangan nami aka nahurang tabo di pakilan ni amang alai tangyak ko ngamam ma hami sudi ruas ni huriawan nang hami aka parhalado boy hami mangula dohot dengan jala boy tetap hita muse masaw ramang alana di sod do amang tinggal di sektor nami do amang tinggal sektor sada. Jadi boy do peanon do sukunoku diskusi do amang taringo to aka pangulaw ni aka namaragam di huriai alana gajang ni pengalaman ni amang sian desa sampai 20 tahun do di perkotaan berarti sudah mau di desa, mau di kota, pengalaman sudah cukup. Berarti perlu dope songonau sadiri. Gudang marsia jaran non tuala amang, boy bolngin-molngin, ro tujabu, boy hita marsau ramang tolulobi di pengetahuan niba di hatani Tuhani. Ima sidon nami tu hala amang, tangyang nami tu amang, saya di pasu-pasu tu hatama amang, do inang nang keluarga muna lumobi amang tetap ma di bagasan hahi pason memasuki purna baktion margogo ma amang mauluan aka ulaon mola adong pe aka anon ulaon na di pasan ni Huria las marohani amang mangurupi hami nang aka parhalado di Huriaon ima sidon nami tu hala amang dohot wajakona nami tu inang diakones tu hatta nama masu-masu parpudima anon dung sipul acara tahun di para di Huriat tado marhite panitia acara ramatama di lantai sada rap mahita udur di lantai sada anon mengikuti acara ramatama na di parade ni Huriata sonari partikionon basa maanon tu amang MPA dohot inang nalau pasahaton cenderamata di paborhaton ni amang panditata na pensiun. Jadi tiki pinasa matu amang MPA dohot inang. Mulai tema salom madita sudena. Jadi setabima di hita salutna. Dang pola gajang dohonokku ala anong dopi rata ramah tama di Toru. Di amang padita nami amang padita TM Simorakir rap dohot inang. Las marohata di bagasa sadarion terpuji matuhan merdala dodenggan ulaun paborhaton amang memasuki masa purna bakti. Tungpe ro udan akka pangalabo kido. Jadi alani i di pasu-pasu tu hatama parsawarata di bagasan tikyon. Jala anong api acara taramatama totong mamardala dohot denggan. Amang padita nami amang padita Simorakir rap dohot inang songota danilas ni rohani Huriata di pakubasion ni amang kurang lebih 2 tahun na bagason marhite-hite ruas ni Huria dohot Huriata di son hupasata mimado songon cendramata palason rohani amang dohot inang palason rohani Huria dinambui amang memasuki masa purna bakti di bagasan hahi pason nang lasmi roha molo peholanon nabui terpasat tami sonari amang las marohani badamu ulas sama rohani partodiomu di pas mahita saluhutna jala denggama pakubasion
nabiriku namuse di huriaton. Imana bu pasat tami Tuhan tama nama masuk kita. Melate. Mulai tema di tasaluhutna asa tapa ujung ulota di bagasan sadarion marede mahita laos jongjong mahita saluhutna hudak kami ma sudah kamang padita na ma parhaya pakobas padita marbaju tonan tujolo mahita. Tatangyak koma peliata tuadu pani di bata martangyang mahita. Adi di bata manami na di banua ginjang hodo haroran saluhur sidon lehon na denggan do naso libasa na melutus. Upasa tami masyo na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Saya jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalara moti. Asa huparasyak kami pilenon patimbulho na rajom mo di tunga-tunga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutan dahami godang ni silan lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama nami na di banua ginjang saya pinorbadia maguarmu. Saya Roma hara jammu. Saya saut malomo ni roham di banua tongaon sona di banua ginjang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami siap pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho.
Disondakon Tuhan di batama bohina tuho jalasi marohana midaho. Didopakon Tuhan di batama bohina tuho. Jala di pasahorhon ma damena tutodim. Amin. Selaman hari Minggu arpen paduahon ma di hamusa luhutna. Molate. Jadi dihitaka ruas nihuria, langsung mahita tu lantai sada. Mohon izin unang pola jota pakai gerejon marfoto-foto ala jam sada. Masuk nama anon parmingguon. Jalan nasida be terbatas detikina ala jam opa anon. Nga masuk masa perayaan Natal sekolah minggu Cikande. Jadi langsung tu lantai sada mahita saluhutna tapake matikion.